Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô kơ pô Yuan mơnuih. Anŭn kâo mơi kiăng dah đĭ, ră anai brơi rĭm lu mơnuih, kơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta tŭ hil nač tŭ ƀuah. Hiư̆m pă Yuan mơ̆ng Hà Nội miền Bắc. Laih dơ̆ng ñu pơƀut kơ lŏn nao ƀơi anih lŏn čar Đêga ta pô. Pơ tơ ñu pơdih lĕ hiư̆m kăt lĕ. Ñu ƀu dŏ lŏn čar ñu pô. Ñu nao mă lŏn ala ta, nao dŏ lŏn ala ta. Lĕ ñu mă ană ƀôn sang, nao dŏ bĭt abih bang ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă ta mơ̆ tơlơi hơdip mơ̆ng pă kơ biă anai. Anŭn yơh tơlơi tơña met wa ayŏng ƀôn sang ah, kâo mơi kiăng ră ruai brơi ih, ih thâo laih. Tơlơi hơdip mơnuih ta ră anai ih ƀuh laih, tơ kâo pơhmutu biă, mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ta mơnuih ta ră anai lĕ. Pơhmutu tơnao ƀơi hmâo ia akan lu, tơnao anŭn lu mơnuih nao. Ngơ̆t lĕ arăng kiăng nao mă akan, ƀu djơ̆ arăng kiăng nao dŏ ôh. Ƀu djơ̆ arăng kiăng nao đĭ piar ƀơi anŭn ôh, ñu kiăng nao mă akan. Ñu kiăng nao prai hĭ hnoh ia anŭn, ñu kiăng djă wĭt lŏn čar kơ ñu dih. Tơ anŭn đôč. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kâo mơi kiăng ră tơlơi anai lĕ abih bang met wa ta thâo klă mơ̆ng tơlơi phiăn, arăng ƀu tŭm tiap mơ̆ng truyền thông báo chí, arăng pơdah chiến lược cộng sản đối với người dân bản địa. Tui hơnai ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng thế giới anai arăng chấp nhận công nhận laih, tŭ ưm bĭt laih kơ bruă người dân bản địa, samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam, Hà Nội, ñu ƀu dŏ ôh. Ñu ƀu lĕ ôh ta người dân bản địa, thậm chí ta ƀu hmâo lŏn ala ƀơi anŭn ôh ñu lĕ. Đất của nhà nước, đất của Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ƀu hmâo lŏn ala. Ih ƀuh. Yua tui anŭn yơh ñu tui ngă, tơdah ta ñu lĕ ta ñu yap ta người dân tại chỗ, người dân bản địa. Ñu ƀu dưi sĭ lŏn ôh. Ñu kăn dưi mă lŏn ta lơi, ñu kăn dưi ngă sat kơ ta lơi. Ñu yap ta mơnuih di cư mơsĕ kơ ñu mơ̆n. Mă mơ̆ng thŭn 75. Anŭn mơi hmâo akŏ jơlan čih kơ bruă hơdră tơlơi Yuan anai. Tơlơi ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ. Yua tui anŭn, ñu lĕ Tây Nguyên từ lâu được xem là vùng đất chiến lược của Việt Nam, không chỉ về kinh tế mà còn về quốc phòng và văn hóa. Khu vực như này vào gồm các tỉnh như Đắk Lắk, Gia Lai, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Trong những năm gần đây, vấn đề đất đai, di dân và phát triển kinh tế tại khu vực này đã trở thành chủ đề được nhiều người quan tâm. Anŭn tơlơi abih bang bruă anai ñu kơñăm bruă lĕ hmâo pă boh anôk anai. Anôk anai kơt ñu lĕ kinh tế. Truh kơ kinh tế pơblang tơlơi Jrai, tơlơi dram gơnam lu. Tơlơi đĭ piar ƀơi anŭn. Anŭn chiến thuật ñu ngă chiến lược ñu hiư̆m pă, ñu di dân. Ñu ƀu mă sĭ ôh, tơ ñu mă sĭ hlơi ñu sĭ. Ƀuh kơ ñu ƀu di dân, di dân kơ tơlơi ñu mă ană ƀôn sang ñu pô pơƀut ană pơtai, ñu pơtai thâo tơ gah kring mơi anŭn, kring pơkŏn kâo ƀu thâo ôh, tơlơi kring Čreo mơi huyện Phú Thiện, mơi anai lĕ, mơi hơnai brơi hmâo huyện Phú Thiện. Hlâo dih kơ mơi lĕ huyện Phú Bổn, Čreo. Hlâo dih. Tỉnh Pleiku hlâo dih. Phrâo anai dih plei hĭ. Anŭn tơlơi anai tơlơi mơi ƀuh mơ̆ng đưm đă mơ̆ng gah mơi ñu yap anai, dân kinh tế, dân kinh tế anai. Dân kinh tế. Yua hơget arăng pia dân kinh tế anŭn. Lĕ tơ̆ng dân Bình Lục anai. Dân Nghĩa Trang anai. Ñu hmâo lu mơta Yuan pơ mơi dih. Lĕ tơ̆ng blung hlâo Yuan kơ Yuan 54. Dân 54 gah mơi lĕ ƀu hmâo đôč. Dân 54 anai kơ Đắk Lắk hmâo gah anih dân 54. 54 anai. Kiăng dân 54 gơ̆t ñu pia ñu lĕ dân kinh tế. Pơ dân kinh tế kơ dơ̆ng ñu yap dân Bình Lục. Pơ dân Bình Lục kơ ñu pia dơ̆ng ñu lĕ dân Nghĩa Trang. Anŭn ƀing anŭn ta mơi xâm chiếm lŏn ala ta tơlơi pui ƀơ̆ng, lĕ tơ ủng hộ djru tơ ñu, lĕ ñu dưi mă lŏn ala ta. Ih ƀuh. Anŭn ñu ƀơi nao ƀơi luật quốc tế, ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh. Dân với dân, lĕ dân trị dân ñu yơh. Anŭn lĕ mĕt wa. Anŭn akŏ ñu čih ñu yơh, lịch sử ñu yơh, quản lý đất đai. Brơi ta thâo. Sau năm 1975, nhà nước Việt Nam khiến nhiều chương trình di dân kinh tế mới từ các vùng đồng bằng, đặc biệt từ miền Bắc vào Tây Nguyên. Mục tiêu là khai thác tiềm năng đất đai, phát triển nông nghiệp và ổn định dân cư. Mục đích ñu ngă kơ lĕ hiư̆m pă, ñu pia ñu lĕ thâo đĭ pia kơ ană ƀôn sang, ñu mă ană plơi pla ñu nao gŏ lŏn ala ta pô. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ tơlơi phát triển anai. Tơlơi kinh tế mới anai. Yua hơget ñu yap kinh tế mới lĕ. Yua dah ană ƀôn sang ta phŭn lĕ ñu trŭn, ƀơi anŭn hiư̆m pă ih ƀuh ñu blah ngă đưm đă hlâo dih. Pơdrŏng Mi, pơdrŏng Prang, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ anŭn. Ană ƀôn sang ta djai dih yua dah ñu lu tŭm rơbăn tŭm rơbâo kơ mơnuih. Ană ƀôn sang ta lĕ luh tơ ñu. Hmư̆ ñu pơhiăp ñu ƀă. Mơi dŏ tơ pơtip tăm tơ ih anŭn lĕ hiư̆m pă. Mơi djru, ñu lĕ ngă jơlan, ngă sang hră, ngă sang drao. Pơhrăm tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Anŭn ană ƀôn sang ta hŏk yơh. Ană ƀôn sang ta hŏk yơh. Ngă ta djai ta čă pô. Ƀuh anai ană ƀôn sang yap pô kông cách mạng. Kông ŏk nao mơ̆ng hơget ƀuh anai, ană čơrơbê ta mĕt wa. Hruh mì tôm, hruh ngot. Kiăng anŭn hiư̆m pă, luč hĭ yơh. Đa ană dra, đa ană dăm, đa luč rơmô, luč kơbao čem kơ ñu. Anŭn rơnŭk kâo anai lĕ, kâo ƀuh lĕ đưm đă hlâo kâo dŏ plơi pla, ta mơ̆ng hmư̆ lĕ bộ đội. Nao găn lian anai lĕ, pih plơi čruh braih. Đa čruh boh mơnŭ. Đa čruh tơpai. Tŭ jum bộ đội hŏk ăk mă hmư̆ lĕ bộ đội yơh. Ta ƀu thâo ƀuh ôh tŭ bộ đội hơget arăng pia bộ đội anŭn. Bộ đội anŭn mă lŏn ala ta. Mơ̆ng miền Bắc tih. Truh ră anai ta ƀuh, ih ƀuh mơ̆. Hơnai ñu ngă bộ đội anŭn mơ̆ hơnai. Hơnai bộ đội mơ̆ ngă lŏn ta. Mơnuih ƀôn sang, ană ƀôn sang. Tơ ñu pô ngă ta pô. Ih hluh lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn. Hơget ta ngă. Ană ƀôn sang ta pơblah ƀơi huyện Chư Kuin, xã Ia Ktur. Xã Ia Ktur. Kơnơ̆ng kơnuk kơna Yuan ñu ƀiă đôč. Ƀing công chức nhà nước anŭn, ƀing ngă ling kơhan, ñu kiaŏ ană ƀôn sang ƀiă đôč. Lu kơ ană ƀôn sang ñu. Kiaŏ pơdjai ta, kiaŏ sem ta, kiaŏ mă ană ƀlŏk ayŏng adơi plơi pla rŭ. Đa đuaĭ mơnăng tiu, đa đuaĭ đang kơphê tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Djă kê mơsĕ djă tơlŏ anŭn kiaŏ anŭn taih asâo anŭn tăm yơh. Ngă ană ƀing ayŏng adơi ta đuaĭ. Laih dơ̆ng pô phao anŭn tơ ñu mơ̆ tơm dăp brơi. Anŭn anai ñu lĕ hiư̆m pă. Chống khủng bố ñu lĕ. Khủng bố ñu yap kơ ta. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc dih arăng mơ̆ ta mơ̆ yap ñu khủng bố. Ƀu asơi ta brơi asơi, ƀu añăm brơi añăm tơ ñu ƀuh tơ ñu kơmpŏk mă kiao hiam, sum yao ơi jăk tơ kơmpŏk kơ ñu. Hmâo mơnŭ taih mơnŭ, hmâo apui taih apui, mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Ñu trŭn pơ ta lŏn ala tơpơngư ta kơt hai bàn tay trắng đôč. Tui kơ ruai plei mơi hơnai anŭn. Dua čô Yuan. Ta kơ ruai kơnơ̆ng plei mơi đôč thâo, lĕ amĭ Phước anai hăng amĭ Bi anai. Gŏ asơi pê tŏk añăm tơhmâo lĕ, mă brơi gŏ čem apui anŭn brơi ñu. Ih ƀuh mơ̆. Tơnap ta pơmă trŭn pơ ta, samơ̆ ră anai hiư̆m pă, sang tơ̆ng sang hlâo tơjuă hĭ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah hăng ră anai ih ƀuh hơnai. Ƀing ñu anŭn tha abih ană biă ñu dơ̆ng mă lŏn ta. Ñu ña kơ ta ƀing Jrai mlŭk, Jrai ƀu thâo phô ñu lĕ kơ ta. Ƀu thâo ƀuh ƀơ̆ng. Ngân sách nhà nước tơ ñu, quan tâm dơ̆ng tơ ñu đôč. Ta ƀu dưi quan tâm. Hiư̆m pă tơ Yuan ñu dưi wai tơ 50 triệu, lĕ truh 100 triệu, 200 triệu Yuan ñu. Jrai ta ih nao wai mơ̆ 5 triệu, 1 triệu kăn brơi lơi. Ngân hàng nhà nước ñu anŭn. Ñu huĭ ta đĭ pia ih ƀuh yơh. Anŭn ñu yap ană Jrai pê ta thâo ƀuh kơ lĕ anai. Tơdah ta lĕ hiư̆m mă, ană Jrai ta pơdơ̆ng dơ̆ng ta pô dơ̆ng. Ñu lĕ Jrai ta yua ñu pai. Anŭn ƀu thâo đĭ pia. Jrai ta sĭ lŏn, anŭn ƀu thâo đĭ pia. Pơ tơdah hmâo Yuan ih thâo sĭ lŏn mă. Yua tơlơi mơi kiăng đung hăng tơlơi mơdah tơlơi yơh lĕ kơ ană ƀôn sang ta anai. Laih dơ̆ng ñu iâu, những hăng ñu iâu những tranh luận hiện nay, một số ý kiến cho rằng việc mở rộng các dự án nông nghiệp, lâm nghiệp và khai thác tài nguyên đã làm giảm diện tích đất đai. Anŭn ta ƀuh abih bang. Abih bang ñu khai thác yăm tui hăng ta ƀuh kơsor ƀu khăp hlâo dih. Ñu prai rưng. Dlưh dlê tlô. Bư̆ čroh nong, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu rŭ lĕ brơi đĭ pia kơ lŏn ala. Laih dơ̆ng rưng lĕ ñu pla lĕ ñu lĕ rưng kiaŏ phŭn lŏn ala. Djơ̆ mă. Ih ƀuh. Anŭn hŏ ƀu khăp lĕ kơ lĕ ñu, ñu thâo lĕ kơ lĕ mơ̆. Hŏ ƀu khăp, kơsor ƀu khăp anŭn lĕ kơ ñu, ñu pơkĭn blang lĕ pơkŏn, ƀu blang ôh kiăng kiaŏ tơ̆ng tơlơi phiăn. Ih ƀuh. Truh răm tơlơi ia lip ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu yua hạn hán. Yua khí hậu. Tuh anai khí hậu gơ̆. Pơ ñu ƀu tĭng ôh, ñu prai dlê anai, ñu ƀu tĭng ôh kơ tơlơi pơ̆ hnoh čroh anai. Hơi rŏng ƀôn sang. Anŭn tơlơi mưu kế chiến thuật Yuan anai lĕ brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla thâo. Kơ mơi thâo lu mơnuih ayŏng plơi pla ta thâo tơlơi anai, samơ̆ ƀing ñu khĭn lơi ôh yua dŏ plơi pla tơngan rah. Pơ kơ mơi dŏ ră anai lĕ, mơi tui pơhiăp. Pơ ƀing dŏ mlŭk tŭ mă bruă kơnuk Yuan anai dŏ mưč mač kơ ñik ñak kơ mơi lĕ, hiư̆m pă. Tơdơi pă jơlan kơ ñu kiăng nao. Yua dah rơnŭk anai ih ƀuh laih, tui ră anai, mơ̆ng thế giới anai ih thâo, gah anih, čar tač rơngiao dih, Venezuela. Arăng mă lĕ mơ̆ khua ñu rai luč laih. Kơnuk kơna ƀôn sang, plơi pla ñu, hŏk mơak laih ră anai. Kiăng ƀu tlôn kơ dơ̆ng Iran. Tlưh lĕ mơ̆ anai dơ̆ng anai yơh. Pơ kiăng ƀu tlôn dơ̆ng, hlơi dơ̆ng Cuba. Yơr tơngan Yuan yâo vô điều kiện laih. Kơ pơhiăp Yuan ñu lĕ ƀuh yơh. Lui hĭ abih đảng cộng sản anai. Tiếp theo mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hlơi dơ̆ng Trung Quốc kơ Việt Nam. Kơnơ̆ng dua pơčan anai yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi ñu kiăng nao. Anŭn rơkâo abih bang ană ƀôn sang kơsem lăng, tơlơi kơnuk kơna Yuan diễn biến hàng ngày anai lĕ. Đối với đảng cộng sản Việt Nam ñu sụp đổ. Giờ 7 phút ƀơi đăp ti thâo ta sem lăng lăng. Hăng hơdră mơ̆ bruă mơ̆ng gah anih, čar tač rơngiao, tŭ krah hơdră kơ tơlơi kih kăl tơlơi phiăn đuč, laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭ ư mơ̆ng tuyên ngôn độc lập. Tŭ ư abih bang tơlơi phiăn. Kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo abih mông laih mơ̆ mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lê đah klă hloh, kơ grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang sem lăng. Bơni ta ƀă lăn la.